Imililo yasemadlelweni kwiingingqi zaseMpuma Koloni ishiye umonakalo mandla eNqanqarhu nakuQumbu. Lihlehliselwe umhla we-16 ku-Okthobha ityala lorhwaphilizo likankosikazi noSiviwe Maphisa Nqakula. ISpain ithi iza kuqhubekeka nomdlalo onwabisayo xa iqubisana neFrance kumdlalo wokuqala wesandulela manqam we-Euro. Bhotani Mzikantu namhlanje livunyiwe idinga sukuphakela indaba ngolwimi lwakho lwenkobe. Singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Isebe lezolimo eMpuma Koloni lithumele igqiza labahloli kuba livavanye umonakalo wenziwe yimililo yamadlelo equqise kweli phondo. Abafumbu bazikhotha amanqeko engathethekiyo abayifumeneyo, ukanti kutshe imizi elishumi kwilali yaseMarhombe eNqanqarhu eyayisaziwa njengeMakhiya logama konzakele abantu ababini. Imbi kakhulu imeko kule lali yaseMarhombe. Siyibonile imizi eliqela etshileyo, eminye itshe yangumlotha, kanti ke lo ngomnye waloo mizi etshe kwaphela yonke into ebingaphakathi. Ezinye ke sele ziye zasuswa zakhutshwa, ezinye impahla ebezilapha ngaphakathi. Kodwa ke siyibonile into esiyiqapheleyo kukuba njengoba kusithiwa bekukho umoya omkhulu kakhulu izolo, eminye imizi ayitshanga imkelwe luphahla, yonakala ke ngaloo ndlela. Kodwa ke sizawuthetha nabantu balapha elalini abathi imeko ibimbi kakhulu izolo. Abanye batshelwe yimfuyo, igusha, ibhokhwe, ihagu, kanti abanye batshelwe nasisivuno sabo. Sibona iigadi zabantu ezinombona obusele ulungele ukuba ungavunwa sele utshile. Kodwa masithethe nomama uNomzi Bente ozosicacisela yena ngento eyenzekileyo. Mama uNomzi, siyabulela ngexesha lakho. Uthi kwenzeke ntoni izolo? Uqale njani lo mlilo? Ufike intlekelo yomlilo ovela le ngaseKatkop. Lo mlilo ufike sibone ngathi ukude, kanti uziye wabe kunomoya omkhulu wazofika lo mlilo. Ufike ke wagqugqisa ke kule lali yaseMarhombe, utshisile imizi emithandathu, eminye impahla jele ngaphakathi, kwatsha umbona, kwatsha zinkukhu, kwatsha nebhokhwe. Lenjani njengoba abanye betshelwe yinto yonke ebingaphakathi njengoba silapha namhlanje? Silele kabuhlungu ngoba abanye balele emizini ngenxa yoba bengenamakhaya. Balele emizini, itshile imizi yabo. Likhona uncedo oluvela kwabaseburhulumenteni mhlawumbi noba nguceba okhe weza apha ezoninika uncedo? Ngenxa yemeko yezulu elibi kuyagqutha, asiqhagamshelanga noceba kuba simfumane. Kodwa ke ngoku kena sibona kufika abaseburhulumenteni. Ngoku asazi ke noba uzawufika nangomso uceba. Nkosi mama, ngumama uNomzi Bente ongomnye wamaxhoba alomlilo othe wagqugqisa kule lali yaseMarhambe. Ukanti ke siyeva ukuba notata uSibonda nowakwakhe bathe batsha bonzakala baze baleqiswa esibhedlele. Kodwa ke sawuthi sifumana ithuba lokuba sithethe nabo sive ukuba imeko injani. Nakwezinye indawo ke usavutha umlilo. Xa singena apha kule lali siyabona uba njengoba indawo engathi inawo namahlathi kusekho umlilo ovuthayo njengoba ubuqale izolo. Masibuyisele intambo kwigumbi lendaba. Umasipala uMlalazi eShowe kumantla KwaZulu-Natal uthi kusweleke umntu omnye kwimililo egqugqisa kulo masipala kusukela ngecawa. Angaphaya kwama-80 amakhaya ashiyeke ebhodlekile kule ngingqi. Abanye omasipala bachaphazekileyo baquka eMthonjeni kunye naseNkandla. Ngoku siqhagamshelana nentatheli yeliziko uMlondi Rhatebe asixelele banzi ngeli nqaku. Sikwamkele Mlondi, sibulela qabaqaba ngokuqhubekayo apho xa kungoku. Nobathemba mangabe sibingelela umlaleli ekhaya isimo la
lalazi sisibi kakhulu njengoba kukhona othe walahlekelwa impilo yakhe kanti emndenini owodwa kaGazu omunye uphuthunyiswe esibhedlela naye eshe kanzima kanti njengamanje sisemndenini lapha wakwaSibiya lapho belahlekelwe khona yikho konke abanako ubaba wala ekhaya uke wasitshena ukuthi ulahlekelwe imali abekade ibekile ngo12,000 noma rand eqonde ukuthi uzokwazi ukuthi ayothenga ugandaganda ukuze akwazi ukulimela umphakathi wakhe kanti futhi usomabhizinisi osafufusa endaweni njengoba ebuya bakhandela amafridge akhande nezitofu alungise ukwenzela ukuthi abantu bakwazi ukuthi balungelwe izinto kodwa njengamanje ukhala ngokuthi zonke lezo zinto abekade ezikhande ezibeke lapha endlini zisheza ngqonqa nokuyimanje akazi ukuthi uzothathani ahlanganise nani njengoba nekhaya lakhe lonke lishile kwasha nemfuyo kwasha nazo impahla lezi abekade nazo lapha egcekeni okukhona kuzona futhi nayo athi into abekade iphilisa ngayo izihlahla zama orange kanye namanantshi njengoba ebekade ethatha mase kuvuthiwe akwazi ukuthi ayodayisa uthi yena akakaze aqashwe konke akwenzayo bezenzela ukuzama ukuthi aqongelela alungise nempilo yezingane zakhe khona lapha ekhaya ngenhlanhla kubonga uNkulunkulu ukuthi bangakhona umuntu othe walimala ekhayeni lakhe asibuyisele izintambo ngakuwe nobathembu westudio Sibambi Umbutho wesisa iGift of the Givers uthi ubila usoma uncedisana namaxhoba empuphuma kwiphondo lentshona koloni uthi ufumene izicelo zokufaka isandla kumaxhoba i5000 ukongeza kwayi15000 osowanceda lo mbutho uthi ubonelela ngokutya ingubo omatras nangezidingo zentsana kwindawo eziliqela zamatyotyombe bebeqhaqhazela befuna uncedo nanjengoko bejamelene nedabi lingaphezulu kwamandla abo ngeqhumoya obhudlayo imvula nengqele zenzela kweliphondo amanzi angenile to the level of ba awukwazi nokwehlika ebhedini ifurniture zethu zimoshakele isombululo namhlanje into esiyicelayo ukuba urhulumente makeze azosivulela umsele kwela cala lisebheki lizohamba lamsele uhambe uyoqhuma ngapha kweza drainage se-Broadlands Road uninzi lufike kule ndawo yasenkomeni malunga neminyaka emithathu edlulileyo ucebapho uthi iqhinga linye kukwakhela izindlu sawuthi gqolo ngonyaka xa kunethayo sizifumanele imeko inje isombulule ukuthi abantu bethu kwezi meko bafumana kuzo kwendawo bahlala kuzo basuswe ngumasipala bayobekwa kwiindawo apho ezingazuchaphazeleka ngemvula ngoba lo endawo zibizwa ngoba kuthiwa zii-wetland umbutho wemfesana uGift of the Givers uthi imfuno yanda close to 20,000 people that would be requiring assistance. Of course, there's a main concern that the demand cannot meet the supply. We are stretching our suppliers, hence we prepared beforehand, calling additional resources from other provinces. uninzi labachaphazelwe yilo mozulu ngabahlali matyotyombe nabagcinwe kwiholo zoluntu We cannot have people invading land in our city. Where we find these disasters and this inclement weather to affect the most is in communities that are flood prone, that are low-lying and that have high flood plains. Isixeko seKapa sithi imali yesibonelelo ngezindlu ngethuba likaxakeka mayinikezele kulawulo lwaso ukuze babe nokukhawuleza ngolo ncedo. Kuqikelelwa imozulu enethayo ebandayo nomoya obhudlayo yonke le veki. Thandiswa Mawu wendaba ze-SABC eKapa. Liza kuxoxwa kwinkundla ephakamileyo yasePitoli ngomhla we-16 ku-Okthobha ityala lorhwaphilizo lobesakuba ngusomlomo wepalamente unkosikazi Nosiviwe Maphisa-Nqakula. Unkosikazi Maphisa-Nqakula uvele kancinane kwinkundla kamantyi yasePitoli ejongene nezityholo ezili-12 zorhwaphilizo nesinye sokugudisa ngemali ngethubo esengumphathiswa wezokhuselo. Kungenzeka unkosikazi Maphisa-Nqakula ame yedwa etshatshalazeni kuba ngaphambili abezotshutshiso bathi gqidithi bajika kokwakulindeleke ukuba kubekho umtyholo wesibini kulomba. Mrs. Maphisa-Nqakula, you have been served with an indictment from the prosecution to appear at the North Gauteng High Court, otherwise known as Pretoria High Court. In terms of Section 75(1)(c) of the Criminal Procedure Act, the matter is therefore referred to the North Gauteng High Court, otherwise known as Pretoria High Court, for summary trial. That will be on the 16th of October 2024. You are currently on bail. Your bail is extended on the condition that at 9:30
on the 16th of October 2024, you appear at the Pretoria or North Gauteng High Court and you remain in attendance until the matter is dealt with. Because it is such a huge building, you are to report at court number AG, which is on the ground floor. That may be changed, and if in the event that there is such change, it will be communicated to your lawyer, who will transmit same to you. If not, it will be transmitted to the physical address that have been provided, as well as the email that have been provided. Any such changes, you understand that. The bail conditions that were set on the 4th of April when you appeared in court are still in operation without any amendments. Are there any issues you are not clear about? You are clear with everything. Very well, you are then excused. unkosikazi Maphisa Nqakula utyholwa ngokufunjathiswa malunga nezigidi ezine zerandi ngethuba wengumphathiswa wezokhuselo mali leyo bezotshutshiswa bathi wayisebenzisa ukulungisa umzi wakhe oserhawutini. Xa sibuye evenkileni sikwaniphathele nezitshotsha phambili kwihlabathi kodwa kuqala masithume nomngqushwane emalikeni. Sinamkele kwakhona kwabo basandula ukungena usabukela indaba kwijelo SABC1 zisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC kwanyama ipheli kuphela izinyo lendoda eRhawutini. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Makhe siphinde silume kwinqaku lethu elitshotshe entla emini nje. Isebe lezolimo eMpuma Koloni lithumele igqiza labahloli kuba livavanye umonakalo wenziwe imililo yamandlelo egqugqise kweli phondo. Abafuyi begusha kuqumbu bazikhotha amanxeba ngenxa yelahleko engathethekiyo abayifumeneyo. Ngoku masicaphule kumagqabantshintshi ezithe bathi ikhaya lengqwele ngasekhoyo kweli Magadahlaba uMichael Jackson elazwa Ranch likhuselekile kumadangatye omlilo abegubungele iCalifornia. Lo mlilo ubatyelwe ngolwesihlanu eZaca Lake kwihlathi iLos Padres eNorth Korea. Isibongo piano senkokheli yelilizwe uKim Jong-un ubambe ingxikele yesikhumbuzo sama-30 eminyaka kwathi kwasweleka uyisemkhulu nongumseki weNorth Korea uKim Sang wesibini. uKim namagosa phezulu kurhulumente batyelele ibhotwe lakwaSun nalapho ekugcinwe imizimba eqwayitiweyo kaKim Song wesibini nonyana wakhe isakuba inkokheli uKim Jong wesibini. Qakatha qelele kwelamandiya kuphehlelelo ngokusesikweni isithuthuthu sokuqala esihamba ngerhasi. Igama laso nguNkululeko sithiwe paha esidlangalaleni kumphathiswa wezothutho uNitin Gadkari ePune kwintshona yaseMaharashtra. Xa sikweli ngqokoqo kumnyhadala iSan Famine uvulelwe inkunzi zenkomo zalugqudululu esitalatweni. Kuxhelethukwane kumnyhadala kweenkunzi zenkomo nibe zikhokelwa ngabantu abathandathu kwaye landile nenani lababukeli kwelikeli. Babini ababhilabhilwa ngogqirha isibhedlela. Ezinkunzi abadule umgama we-800 meters. Qonqololo. Umbutho esisa iSiyakha Charities nozinzela usikisike eMpuma Koloni uthi kusadingeka kwenziwe lukhulu ukuphucula impilo zabantu basemaphandleni, ushekoxeko lwezindlu nendlala eminye yemiba edlumzi kweli phondo. Uninzi lwentsapho lixhomekeke kwizibonelelo zikarhulumente. iSiyakha Charities imemelela kubomi neemeko zokuphila eziphucukileyo.
Uninzi loluntu luhlala kwizindlu zodaka kwaye bajongene nemhlupheko. Isiaka Charities izama ukulwa. Sasiqale nyani ngokuthenga igroceries kodwa ngenxa yo saqomba umbutho masiwenze mbaxa ube kungabi into efocus entweni enye kodwa mawuzama ukuhlangabeza nazo zonke ingxaki esikhona kuhlaleni. Sagqibela sesakha nezindlu ukuncedisana nokuhlala ngenxa yenhlalo esibona abantwini ayibikhondle. Eliqela lokhele umuntu indlu kodwa basebaninzi abantu abazidingayo. Dinabantwana aba bantwana ndinabo utatabo ebekade ehola ibhofolo esekho ke ngoku akasekho wasweleka ngoku ubaluxanduva kum abantwana ndinabazukulwana ngakho lapho ndithatha khona. Andazi mandingacela ndithini naThixo ekhapha likhaya lingena kwanto nalomntwana ngebuyasebenza uyagula naye akho kwanto ekhapha ndazi mandingacela ngantoni malunga nokuphila siphila ngale 350 uze kube kwinto etyiwayo. Isiaka imemelela kurhulumente abeke phambile ukokhelwa kwabantu izindlu. Kunzima kakhulu ukucala imixhaso singanalwazi lukhulu ke uba kutheni bengayifumani imixhaso abantu. Uske ubone ke emva kwexesha elide kuzothi gqi umxhaso omnye. Umasipala iNgquza Hill uceba ukokha izindlu ezingama250. Isiaka ekwabongoze urhulumente aphucule uhanjiswa kweenkonzo kubekho namaphulo onceda abo bangaphangeliyo. Ndingulwandile Mbulali, elusikisiki. Namhlanje sidlana indlebe nombhali wencwadi ethi Ukubetha kwenhliziyo The Heartbeat oneminyaka engama-24 oyimbongi epapashileyo neyeqonga nokhe wathi wajize ngewonga lokugcina ilwimi lwemveli uLilitha Ntsundwani. Sikwamkele enkqubeni ezindabeni wena Tolo. Khawusixelele ukuba yintoni ekwenze ukuba incwadi yakho ethi Ukubetha kwenhliziyo The Heartbeat uyipapashe ngelwimi ezimbini kwaye le tayitili isuke laphi? Ndibambe ngazo zozibini mamthembu ndibhotise nakubabukeli. Incwadi yam ethi Ukubetha kwenhliziyo The Heartbeat ndiye ndathabathela ingqalelo ngelixesha ndiyibhalayo into kokuba isebe lezemfundo kwixesha esikulo ngoku likwiinkqubo zokokuba kubekho lento sithi bilingual education, imfundo engelwimi ezimbini kusetyenziswa ilwimi zemveli ukuze imfundo ingabi ngelwimi lesingesi kuphela. So ndikhawulelana naloo nto injalo. Okwesibini ndiyibize Ukubetha kwenhliziyo The Heartbeat khona ukuze icacise lento sithi ukubetha kwenhliziyo kukuphila komntu. So sawuthi ukuze siphile sibe kanti siziqhuba zonke ilwimi zethu kungabikho ilwimi zethu zemveli esizityeshelayo. Ke ngoku ndithi abantu mabaphile ngokuba ekwenzeni naziphi na izinto nasekusasazeni ulwazi qinisekisa into yokuba ulwimi lwakho awulityesheli awulishinga semva. Ungaphefumla uthini wena Tolo ngezinto ezinokwenziwa ukukhuthaza ukuba ulwimi lwenkobe lungalahleki nangeli xesha? Masiwasebenzise amaqonga wethu afana namaqonga ezonxibelelwano silulutsha siqinisekise into yokuba ulwazi silusasaza ngolwimi lwethu olu lwesiXhosa. Ndingatsho into yokuba nabantu abangamagqala kwiinkqubo okanye kumaqumrhu amele isiXhosa okanye ulwimi lwemveli mabanike ulutsha ithuba ukuze nabo babe yinxalenye yokwakha isiXhosa okanye ilwimi zemveli, ngoba kaloku isizwe esifulathela ulutsha sisizwe esitshabalalayo ngoba ulutsha likamva yaye ikamva lingoku. Ungathi yohluke ngantoni incwadi yakho wena Tolo kwintaphane yencwadi esele zipapashiwe? Nanjengoko iincwadi ezibhalwayo amaxesha amaninzi ziye zibhalwe ngolwimi lwesingesi okanye ziguqulelwe kulwimi lwemveli sekudala zibhalwe ngolwimi lwesingesi, ndiye ndaqinisekisa into yokuba ngeli xesha kanye ndiyipapashayo already incwadi yam ingelwimi ezimbini. Yaye le ncwadi yile iqinisekisa into yoba naba bantu bangasithethi isiXhosa banomnqweno wokuba basazi njengoko siyazi into yobana ulwimi oluthandwayo ngabantu olubakhwankqisayo abantu ke ngoko nabo bazathi bakwazi ukuxhamla. Nanjengoko ipoem nepoem oyifumanayo ibhalwe ngesiXhosa yaphinde yabhalwa nangesingesi. Sibambe ngazibini kuwe Tolo. Nkosi kakhulu. Kwezemidlalo iSpain ithi iza kuqhubekeka nomdlalo onwabisa neFrance kumdlalo wokuqala wesandulela manqamu wetumente ye-European Championship eMunich eJamani. Alikabethwa iqela laseSpain uza kuthi kangoku kule tumente logama iFrance ingachulumancisi. iNetherlands iza kudlala neNgilane kolunye ungquzulwano lwesemi-final.
iSpain izimisele kuyiphakamisa isihlandlo sesine indebe yale Dumente kodlula onke amaqela yagqibela ngo-2012 ukuyiphakamisa. Eliqela lingekapethwa lifuna ukukhuba nokonwabisa abathandi balomdlalo zimhlophe kuba okubalulekileyo impumelelo. Liza kudlala ngaphandle kwesithathu sabadlali balo abangundoqo isipini somaswipa uDanny Carvajal noRobin Lee Normand abanqunyanyisiweyo. Umdlali wasesuswini uPedri iza kuqukunjelwa iEuro ngaphandle kwakhe ngenxa yomonzakalo. Iqela leSpain kuza kunyanzeleka libeke esweni ifolosi yeFrance ukapteni uKylian Mbappe kodwa lithi lonke nje iqela lama-French linobungozi. In terms of ability of making the difference, as you said, individual Mbappe. So, but France is more than him. It's a whole team. They defend so good. They contra that. They can play the ball. So there's many aspects. We don't like to individualize on a player. Kunjalo iFrance ikholelwa kuba uMbappe uza kube esemfuthweni nakube kuye kwiTumente kwaye ukhe wabonakalisa udino ngethuba betyatyusha iPortugal kwi-quarter finals ngolwesihlanu. iFrance isokole kananjalo kuncancazelisa umnatha yancedwa zii-own goals nayipenalty kaMbappe. Uqhudelwano lwangokuhlwa nje luqala ngentsimbi yethoba ngokwexesha loMzantsi Afrika. Uhlanga lopha ngokuphindwa nto zakuthi sithi xha kuloo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa ukanti ke asinishiyi nodwa sinishiya noLilitha Ntsundwani. Vukani nto zakuthi animelanga nina ukuba ngamathongoka ngoba nihamba kwinyaniso eyamelwa ngamagorha angaphambili. Nina ninobukroti sanuhambe nirhabula kwiindebe ezinirhuqa ngeminqweno yokunirhintyelela kuburhalarhume bengcinezelo. Nini aba endithi kuni vukani nto zakuthi hlanganani ngobuntu bethu sanubutyeshela ngoba kaloku thina singabantu ngobuntu bethu. Ndifuna ukutsho nto zakuthi vukani ngoba kaloku ebuthongweni kuphekwa nendlala xa ujonga ingxubakaxaka ezixananazileyo kwiindawo zethu zingxubakaxaka ezichaza into abana nje siyalamba. Vukani nto zakuthi nali ikhwelo ndilihlaba ndisithi vukani.